Bonswar. Mo fek get enn video la, vedir koumsa. Kouma 5 an la pase pou bour li deor. Ar pini ki osi ti dir parey. Korek. La, ar sa ena, sa vedir parey, pou bour li deor. Kisannla nou ramene osi Badin, mem fim sa. E dayer, tou dimoun fini dir. Tou seki pou amene, mem zistwar, mem baratin. Korek. Zot pli gro erer ki zot fer, zot atann 5 an. Pa atann 5 an sa. Deza, mem ti bizin fini koumans kas dife. Ti bizin fer li koumans derasine ale, pa reste. Korek? Me sa bann zistwar ki zot dir atann 5 an la, mwa, zot kone pou vinn bord sa, mem zot. Zot redonn li, apre zot soz. Me li pa koumsa sa. Korek? Tou sa bann ane zot tire, zot remete, zot tire, zot remete la. Eski ena sanzman? Pa finn ena sanzman la. Parski zot finn atann 5 an toultan. E 5 an la, li sifizan pou li bwar disan bien, pou li kokin bien, pou li kapav al ramas dan koufort. Lot kapav met dan valiz, korek? Letan la, li sifizan pou zot, pou zot gagn fer tou sa sangat la. 5 an la. Me si ti atann lor 2 an, pa pe kapav fer nanye, tou dimoun ti fer seki bizin fer. Zordi pei la pa ti pou koumsa. Korek? Be, ena boukou, ena ti finn koze, we, nou bizin fer, nou bizin fer, nou bizin fer. Selman apre dir atann 5 an, ki sa 5 an bizin atann la? Be, lot kou si ou pou bizin atann 5 an ankor la. E kan ou pe atann 5 an la, ou pe refer mem betiz ki ou, enn betiz ki ou deza fini fer. Ou pe refer mem betiz ankor la, ou. Korek? E mwa, mo dir fran tou mwa, ras Morisien, enn ras doufas terib. Zordi li bien ar ou, dime li pa bien ar ou. Parski ki fer, ou koz enn koze ki pa dan so lintere la, li pa bien ar ou. Zordi, akoz ou dir sa, akoz mwa, mo pran lexanp lor mwa mem, akoz mo pe dir sa la. Ena ki pou mo pe gard zot soz la. Zot moul pe gate la, sa kouma mo pe dir sa koze la la. Parski sipoze mo ti bizin amenn mem rol ar zot la, fer roulman. E rod distraksion ar dimoun. E bann distraksion dan vid. Ki vinn kre sansasion ar mwa. E sa rol doufas ki Morisien ena la. Mwa, mo dir fran mwa, hein. Pei la li koumsa, mo pe viv parmi zot. Mo pe bizin viv avek. E selman dimoman ou mok mwa, pa mok ou. Ok? Parski sa bann zistwar atann 5 an la, pa ti bizin atann 5 an sa. Bann seki pe vinn dir atann 5 an la, pe fer zis diversion zot. Zot pa pe rod sanzman nanye zot, si zot pe rod sanzman vremem, zot pa ti pou atann 5 an zot. Zot dir tir, tir bolom Jugnauth, li met papa, li met piti. E dikou zot panse pou ena sanzman. Pa finn ena sanzman. Zot dir pa ena sanzman la. Zot pe panse Roussou Bale pou fer vre sanzman la. Li si li koz parey kouma bann la. Get sa, zot fer, mo pe get enn video, sa bien met ar li tou. Hein? Nawaz Norbek, mem zot ena pou dir Nawaz Norbek, se pa ki ete. Wi, mo dakor, mwa. Li si li ena bann rol doufas. Me selman, get la, li pe bon. Sa, ou kone ki, an prinsip, zot kone ki Nawaz Norbek inn fer la? Nawaz Norbek pe rod montre li, to isi, to pe dir lot isi, lot isi, lot laba la. To isi, to parey, twa. To isi, to koz parey kouma bann la.